Hathai kusungni holong beseni tui kejang nenggai besat korong sai pai maha kubui kai toni ene bakharbo khapang no korum sai rewo hola no muthangai rewo hathai kusungni holong beseni tui kejang nenggai besar korom sai pai maha kubui kai toni ene bakharbo apang no korom sai rewo hola no muthangai rewo Besekalogai nasingi tongko sini subaji sule jengno methanai kai tole Besekalogai nasingi tongko sini subaji sule jengno methanai kai tole gothang tong sini boito khulai khe phairong nai chin kai tole methang nai subaji sule hathai kusungni holong beseni tui kejang nenggai besar korong sai pai maha ubui kai toni ene bakharbo apang no korum sai rewo hola no muthangai rewo kai tor khakamai khorang sahorai tabuk boring horai tongkho nono phiyong na hanai bole kai tor khakamai khorang sahorai tabuk boring horai tongkho nono phiyong na hanai bole isuni khora yasakhe nengle langmani tika maponga subrele nono bamsana hathai kusungni holong beseni tui kejang nenggai besar korom sai pai maha
cái toni hele bak tharbo khapang no korum sai revo hola no muthange revo hola no muthange revo hola no